Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio B RTM Kuching. Iban sehari tu hari Satu 21 hari bulan 11 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak sehari tu mantai ke bajet Sarawak tahun 2023 ti berambai ke jaku Sarawak diutamakan ke arah masyarakat yang inklusif, makmur dan harmoni. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke belanja ke tahun siti nyenila. Ia diubah nitia ke lima prinsip ianya ngemansang ke ekonomi ti tegap agi, bersemekih ngau endak berciping, niri ke Sarawak jadi menua ti bersemekih serta tegap. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke tuju bajet tu mega ianya kena nempak raban bangsa ti pintar ngena sukung teknologi digital, penau ngau inovasi ke bukai kelimpah ari majak meransang rakyat meruan berserakup, rindu serta berbasa ke pangan diri. Bajet tu mega nyengkau menerus ke langgur pemansang jemaila timeruan ke pengelikun rebak dudi hari la. Mantai ke perambu Undang-Undang Belanja tahun 2023-2022 Baom ketiga Penggal Keterubah Kaunsil Negeri Dun Sarawak ke-19 di Kuching. Ia madah ke strategi fiskal menua diteruskan ngau cara ti menurun bakal ngatur utang ngau mana ngurang ke defisit ketegal belanja COVID-19 kelimpah ari numbuh ke baru ngau ngangkat ke ekonomi menua. Setipak ngau tuju strategi pemansang udah COVID 2030 PCDS 2030, bajetnya dilanggur belalau ke 11 teras strategik ngau tuju kena nyungkap pemansang ekonomi menua ngau jampat serta ngagai tikas ke tinggi agi. 11 teras strategik tu ianya nyapai pemansang ekonomi, nyungkap pemansang ekonomi, meransang pengawak meranak ke pokok ngau pemansang dagang, ngemansang ke Sarawak jadi ekonomi ti bersemekih serta ngemansang ke modal mensia. Strategi bukai ngelengkas ke pengawak ngena digital ngau data, mansi pemansang ekonomi ngau rampak menua ti meruan, negap ke pengelantar raban bangsa, ngemansang ke kebudayaan, sukan ngau pemansang raban nembiak, ngelaku ke pengawak pemansiak ngau pemansang sains ngau teknologi, ngau inovasi serta nambah ke penyampau kapasiti perintah menua ngau pemanah hasil pengawak. Menua Sarawak dipelabak bulih hasil 11.035 bilion ringgit ba tahun Siti Tuila ianya hasil ke pemadu tinggi nak ke diatu ke alainya mandang ke pemujur menua tu ba pengawak nambah ke tabung menua. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke hasilnya datai ari 4 pemansut hasil ianya hasil cukai, hasil ukai cukai, terima hasil ukai cukai serta geran ngau bayar pulai baru perintah besar. Lebuh mantai ke perambu Undang-Undang Belanja 2023-2022 Baom Dun yang madah ke hasil cukai 5.246 bilion ringgit atau ke 48% ari penyampau hasil ti dijangka ba tahun 2023 ianya ari 4.195 bilion ringgit ari cukai jual menua ngau 3.2 bilion ringgit ari minyak mata, gas asli cecair ngau produk petroleum kebukai. 850 juta ringgit ari minyak sawit mata ngau minyak isi rong sawit mata, 60 juta ringgit ari loteri, 60 juta ringgit ari produk aluminium, 22 juta ringgit ari arang batu ngau 3 juta ringgit ari tayar. Hasil bukai ianya 550 juta ringgit ari royalti air mata, 287 juta ringgit ari royalti kampung, premium kayu ngau tarif serta 214 juta ringgit ari royalti pelombongan, suwa tanah ngau ia kebukai. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Mega madah ke hasil ukai cukai di Pelabak Manggai 5.498 bilion ringgit tau ke 50% kelebih lagi ba hasil ari pemansut hasil ke berguna benar. 2.335 bilion ringgit ari pampas tunai terjadi ke ganti hak minyak ngogis, 1.864 bilion ringgit ari hasil dividen, 650 juta ringgit ari faedah, 400 juta ringgit ari premium tanah. 120 juta ringgit ari pampas tunai terjadi ke ganti duti import ngau exercise ngagai produk petroleum, ngau 129 juta ringgit ari utai bukai bakal lisen, yuran servis, permit ngau suwa. Hasil kebeguna benar ti ketiga ianya terima ukai hasil ti diadang manggai 26 juta ringgit kelebih lagi ari deposit ti hendak dituntut, lalu hari bayar pulai baru, ganti rugi ngau penalti ti ditetap ke dipadam, ganti rugi madam ke kampung, kompaun bukai ngau munas ke perengka pengangkut. Lalu hasil penantai pemisik kebeguna benar ti keempat ianya geran ngau bayar pulai baru perintah besar ti diadang manggai 265 juta ringgit. Ngena bajet Sarawak taun 2023, Perintah Menua deka majak numpu ngagai pengawa ngalih ngagai ekonomi digital kena ngangkat ke pemanah asil pengawa orang gawa perintah ti lancar ngau manah ngagai semua rakyat. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah tegalnya 7,000 iti tiang pemancar arus penyambung patut digagak ngambil ulih nyapai 99.9% kandang menua di Sarawak kena bungkur arus internet. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah nakal kediatu 3,471 iti tiang pemancar udah tembuk digagak, 1,043 tiang dekat digagak ba ujung tahun 2023, lalu ia kebukai dekat digagak ba tahun 2030 nyenila. Ia madah ba baru inisiatif Sarawak Linking Urban, Rural and Nation saluran sekedak atur benung dipejalai ke bakal ngagak menara Smart 600 nyedia ke Very Small Aperture Terminal VSAT teknologi ba 250 bengkah palan di menua pesisir. Lalu atur sementara kena mutar ke perkara tu ianya nyedia ke akses internet ngagai endur ti nadai tentu kuat lain kelimpah hari ngerembai ke servis Sarawak Net ngagai serata Sarawak. Tu nyengkau ngemanjai ke jentian optik ba penyauh 130 km ba projek pemungkal rangkaian broadband terbuka kelajuan tinggi menua pesisir sebawah, nyambung line internet ba 9 buah taman negara di menua tu ngau masang points of interconnect serta berjalan ke rangkaian jalur lebar menua pesisir Sarawak My SRBN. Perintah menua mengganya ke 48 juta ringgit baru loan alternatif kena berjalan ke projek Bandar Pintar di Kuching Miri serta Pusat Operasi Bersepadu Sarawak SIOC dinyadi Palan Alai Pemantauan Berpusat. 25 juta ringgit megah disediakan pada tahun 2023 baru bantu pengawal perintah menua digital kena berjalan ke mayuh bengkah projek digital nyengkaum sistem pengurusan perkhidmatan bersepadu, pemansang ICT ngau projek pemantapan tanah ngau ukur, sistem pengebilan air jebab bab baruh pendigitalan air, sistem e-perolehan bekalan ngau negeri. Langgur Atur Ekonomi Digital Sarawak 2030 ti baru megak dekat dipejalai ke bat tahun Siti Tuila dikenang angkat ke agi hasil pengawal orang ke gawat perintah, numbuh ke peluang dagang ke baru, muka akses ngagai market dunia, nyendia ke pengawal puang ngau ngangkat ke pengelantang sosial. Berbak nganyak Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke 10.797 bilion ringgit dipelabak nyadi ke belanja biasa ungkup tahun Siti Tuila. Ia kelalu jadi Menteri Perkara Wang Ngau Ekonomi Baru Sarawak madah hari penyampaunya 3.997 bilion ringgit kena belanja ngatur. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke tu dekat nyerangkum 938 juta ringgit ungkup emolumen pengerja pengawak kelimpah hari 1.5 bilion ringgit ke belanja ngau bantu pengawak. 1.343 bilion ringgit ke geran ngau bayar tetap 90 juta ringgit perolehan aset serta 118 juta ringgit ke belanja operasi bukai. Lalu 6.8 bilion ringgit ungkup akaun kumpulan wang pembangunan kena berjalan ke mayuh macam program ngau projek pemansang. Sarawak nyedia ke 420 juta ringgit agi belanja kena berjalan ke program transformasi menua pesisir bab belanja Sarawak 2023. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke Perintah Menua megak nyedia ke 500 juta ringgit kena berjalan ke projek rakyat. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari madah ke 237 juta ringgit kena berjalan ke projek khas ke dikumbai projek Mian Menua Pesisir. Beranak ke pukul bab penyampau ti besar bab pemansang infrastruktur tu megak endang dikena nentu ke rakyat ngembuan akses ti besar lagi ngagai peluang gawak ngau dagang kena ngangkat ke pemanah penghidup sida. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari maksud kerja kutuk lebuh mantai ke perambu Undang-Undang Belanja tahun 2023-2022 Baum Dun Sarawak di Kuching. Ia madaka 52 juta ringgit dekat disedia ke bak tahun Siti Tuila kena berjalan ke 21 bengkah projek rumah ke ulih diberi di Kuching, Serian, Betuang, Sibu, Mukah Ngomiri ari Gerempuan Pemansang Pengawal Berumah. Perintah menua megak dekat numpu ngagai program pemansang Menggeri Timberuan ngau nyedia ke rumah ke ulih dibeli ti disikap ngau perengka ke diguna nintang hari baka utility, rumah semiang ti disukung ngau bangsa pemansang kebukai baka palan komersial ngau rekreasi. Mayuh macam projek ngangkat ke pemanah Menggeri ti benar dipejalai ke nyengkam projek perumahan Sungai Bedaun, ngemansang ke Jepak Jaya, ngemansang ke baru Kampung Wireless Miri, ngemansang ke Padang Kerbau Lopeng Miri. Semua projeknya benar dipejalai ke bermayuh macam renggat, lalu pada tahun 2023, 42.5 juta ringgit dekat disediakan kena cakah hagi berjalai ke projeknya. Proses ngundi ba pengawa bepilih besai ke-15 ba Parlimen Baram ti diatur kenyau ari pukul 7.30 pagi tadi dipejalai ke ngau lancar ba 19 bengkah palan alai ngundi lalu udah ditutup pukul 2 ngalih hari tadi. Jadi ngenang ngau silik lagi kita begulai ngau Bana Jimbat, Bana terus ke ngau lapor nuanya. Terima kasih Bumawin di studio. Pengawa ngitung undi diatur agi Bendung dipejalai ke ba Dewan Suarah Marudi. Taja pihak nitih ke penerang hari Returning Officer pengawa berpilih SPR Mr. Belayung Anepok madah ke nak pukul 4 lemai tu tadi anyi ngau ianya pengari hari GPS udah tulis ke undi 17,231 itu undi, lalu dua ikut pengari ke bukai ianya Roland Ingan hari PH tulis ke 10,504 itu undi, ditangkan ke Wepret Entika pengari ngati kediri tulis ke 309 itu undi. Nakak dia tu agi bisi 12 itu peti undi ke bedau datai hari 8 mengkah palan alai ngundi. Pihak mega nitiah ke penerang hari bala ketuai bak palan Nur Ngundi KTM hari 12 bengkah palan alai ngundi. Madah ke orang ke nurun ngundi sarito tadi bisi kurang bimit laban orang ke pulai ngundi nyau mulai kediri ngagai palan Nur Sida Gawa kemari dan tajak pihak pengawal ngundi berjalan lancar. Sita Parlimen P220 Baram ngembuan 59,535 ikut pengundi berregister. Pengundi lelaki 30,776 ikut atau ke 51.69%. Pengundi induk 28,759 ikut atau ke 48.3%. Pengundi tumu 79 ikut. Nyalai nanti kami akan nerima pemutus rasmi atau ke penudi benar hari returning officer yang sahih di RTM. #MyPRU ke-15. Pana Jimbat, RTM, Pulai Baru, ngagai Bumawin di studio. Terima kasih. Terima kasih banyak ke report nuannya. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai itu. Pedak meh penerang berita ke amat anak ngira maya dengan portal berita.rtm.gov.my. Jadi ngotok aku Bumawin madah ke diri. Mupuk dulu.